Nana. Yeah. Son. Rain. Oh, when I glammed Saturday, son. Oh, when I glammed Saturday. Ndiyaphila ninjani? Hey, mandinambe. Mandithi ndihambe Kapa. Ayompilo le ndiyiphila apha. Akona ne-makeup Saturday. Why ungayisusi? Hayi ndiyisusile mntu asebusweni but ishake apha. And the reason why ishake apha it's because angikwazi ufaka amanzi apha. The moment inhlihla kakhulu apha kuphuma lashes and andikafuni ke sana ziphuma lashes zami. So I guess ke sana izosuka kakuhle the day it ready for uba mandikhuphe ezi lashes. Does have been trying the cotton pad. My loves. I've been tying wipes, cotton pads. Nje zifuna ndixinzelele apha, that's the thing, zifuna ndithi. And apha kuhleli lashes andazi noba ngiyayivana nento endithethayo. The moment ndixinzelela like here close apha kule ndawo ziyaphuma lashes. They still have stock for iphondo mntasi. Yes, I think into ephelileyo kuthiwa zii-closure buttons was order kusasa. Xa uzama ngee-earbuds, khange ndizame ke ii-earbuds. I think ii-earbuds ezizosebenza ke zona. Let me check uba ndiziphethanga na. Did you enjoy Maskandi Festival? Yes, Shem. Angeke ndizincame. Hey guys, hey, hayi. Xa ndisithi kuni inzima into elapha eKapa inzima. Ngaphalala apha. Ngihlekahle. Yeke ngisuke lo. Usandifuni ke samasuku lashes akekho inch. Oh yazi ntasi. 28 inch and 2.1. Also try using wipes. Guys, i-wipes kudala ndizama. And izinkulu kaloku sowuzivele zibe ngathi zeza apha. Nani understand le nto. I think into engasebenza mhlawumbi le. Yo, I think iyazameka andikho sure. Yintoni leyo kadidi na? Ufuna sponsor nge-view once. Andibhoksi. I-view once yantoni ngoku mandi isitombi? Andibonanga ke sana. Noba kusitshana. Ngenza se-Cape Town. Lolo good sisi. Ndiyaphila u-view once wantoni mandi? Mhlawumbi ngabathola abantu bafuna ubonisa u-view once apha. Guys, ne-flight ka 6:30. Hey son. Ndiyabuya kusasa. Zophalala eKapa ndiyazibona. No, ndigqiba ba live. Yho.
Ekazuvuma. Zikho? Cela uzapha F. I'm the son ngiyaba ndiyaxoka. Ngiyaba ndiyaphosisa shem xa ndisithini. iPhone X, iPhone 14, 10. Cela unilento chomi, cela undincede la ku live lo but ayibo vele uhleli tu live. Uyadazela nje sithubeni hayi intoni leka live kwenza ntoni live uthi komncane nathi pause wenza live akala na battery so kunyanzelekile ndimove up ana battery ndiyachargeisa iPad ndizolala nje ko 12 ndiyalala yes hi live yep new profile for your business abantu abangaka wayibengalelanga uthiwa mandenze nto cela undisule nge-wipe ye-WhatsApp hayi bo sikho bendenza kwa-AG kuse-AG hayi yintoni lena ka-live nyani omila oko wesigqiba sihleli naye phakathi se-live ngolomzuzu kuwesindicimba kwikholi hayi uthethe ububhanqa ba yena utshajile so uzibona seyi-live because ikhona intambo ba ungatshaja ikhona station intoni nana ndiyifaka phi ingachiphazeli lashes ndiyakwazi wena indaba yakho ne-lashes ndiyacela cela uyenze ngomnono intoni omnono cela uyenze ngomnono sikungangeni kwi-lashes ndiyacela jona ngoba kwaphuma ezi-lashes zobantu ndimpuku so ziphume guys omila sihleli naye phaa efrance ancokola chamisa uyipressa xa ndingena ekamereni ulive ndihamba ngathetha ndicumba kwikhona kanti ulive hayi ngeke hayi guys omila uhlala nani oko kulive abe live ndimiyeke futhi why ningamnika ithini ichance ngosihleli naye hayi fuck off bamba ndisuvuma ubambe ndithini yiba kude kune-lashes ndingazifaki lashes nje ndi-avoid zikho uyabona ubambana ngezandla unje wena zifuna izandla kwi-lashes mfondini yo hasuka unje wena yo hayi ngathi ngcono ngoba ndizenzela nale nto zifunani izandla F usebenzisa iyebhadi yazelaphi mna ndifake zezinto ii-lashes andithanda uxakeke life nachomi ndiyacela ngeke mna ndiyithanda le nto chomi uzibambelani ngeminwe ndiyancedisa lokhu andiyazi kaloku mna omila ndinesizathu soba na F usula apha yo asuka hayi ngcono ndisenze cela uzabiyele iba ndisulaphi yile zikho choma wenzi yona ngoku fanele apha F apha uyabona uthe mandibiza uzikho ngoba nje shema uyimeshile hayi andiyazi sandla into yandenzayo nedempen sendiliba nenza kuzikho asoze ndilibale Thomi ngicela ukubonisa dana jeje uyayishaya nje gentle nje phezulu izophuma lento hayibo zikwa Thomi please what wakwenzani uzikho ke into ndenzayo na eDurban balisi bakutheni ungavesi kundakwenza wena wenzani kuze ngikwenza wawusenzani wena wawusenzani wena ya nto babasela okay ukhala ku-Uber yes andiphikisi ndiyakhala uyakhala omile ku-Uber wena undenza xa undithulisa guys umuntu one-lashes guys ndiyakhala ku-Uber eDurban uzikho guys ibone guys ndiyakhala umngane wami uthi man uyandithulisa xolo Thomi sulila kaloku sisi guys ndine-lashes uzikho ndithi xolo Thomi sulila abantu abane-lashes bathuliswa njani ndokenezi-lashes hayibo nisho wena nto guys ndigqibele sincokola yabo okay siyancokola ku-Uber ne sengoku ngiqoma okay asancokoli ucofa ifoni yakhe ngicofa yam phone cofa yakhe ifoni xa ndisithi hayi man uyakhala usisi lo ne ukhaswa zingxaki zakhe but ke ngoku andimazi bukhalela no so ndiwaridi ke ngoku
ndithi xolo Chomi. Iyadihlida. Guys, mind you guys. Yo, mind you guys, andikwazi nokuthi Chomi like umuntu uyakuthulisa guys. Can you imagine mayizoba awkward kanjani xa sendisithe emntwini? Hayi ziko sunihlida. Fanele ndikuchome Awunalo nelizwi lokutsho kaloku. Xolo Chomi. Usukulile ngandlo usulile. Wena into ilapha emehlweni. Hayibo. Hayi guys, umuntu angathelila elila kukubi ndibe ndisithi Hayi Chomi. hayi basho bafika thini? Uthi Chomi. Yo, ukhanda kukubi. Hayi guys, isoze mina never sike ndamthola. Yo, guys andika. Asoze ndifake lashes ndingafake lashes nje zento ngeke kaloku xa ndikhala Chomi noma nazi lashes ubondithi like awukwazi ngicenga ngoku soze ndibe cute kaloku kukubi. Chomi uyakhumbula ukhala eDurban iqala before ngikhala mina. When you cried at Durban qala. What you had lashes because wawenza i-makeup. Wendenza njani wena? Zange ndikukhidilize Chomi ndandithi like ngilungisele. Chomi zandikhide. Hayi noba zandi uqaphele. Zange ndihlide kodwa. Wathini? Ndahlida. Hayi Chomi noba zandi uqaphele noma ukhithile anangxaki. Like ithulisa asoze kaloku uthi ukubi be undithi. Son. Kaloku Chomi qona xa une-lashes ulila like so. Ukhalelana une-lashes. Xa une-lashes kaloku uba ufuna imali lady usukhala yethola. Uba une-lashes thula. Akhona izokukhalisa the minute ufake i-lashes awunazo ingxaki apha elifini. So thina sizokucenga thina. Rhythm Thula sisuxolo sisabona joka wenza mina into ofuna uphinde uyenze ngokubambelana ngesandla. Xolo mandlovu. Wasizandi ziqaphela uba ndiyaye ndaroko. Kuva ngosoyithethe efowunini ba. Uzayithetha? Manje ndikhalayo. Uzonyenza kade ba Chomi yakhumula ndikhala airport. Wangithi. Ndiqhuma ndandirongo na. Awurongo. Ndandirongo na bethuni andiyazi mina. Niba ndixelela lo go uchili. Uthi xa ndiba ndikubamba uthi Chomi ndiyacela. Chomi ndilila Be careful with lashes. Exactly my point. Yeke le nto beauty ntonton bafazi. Chomi, I think you're right, man. Usukela le nto gold. Yo, hayi uzoyisusa nani bakuba ku live. La kanti amshe. Hayi makakhidwe sana. Soze sibe sicingana na. Ekhala izoba ngathi ndimthulisa kahle mos ndiyam-pretend and ndifuna umpretend. Afuna umpretend. Ayisana no bayisuka iso destiny. Izodisuka imali lento. Ayikhalisa itune lashes. Ufuna udripha moswena. Guys i-wipes aziyenzi yona. Kuthiwa phinda ufake into. Ngifake i-wipes. Yazama usuka. Kuthiwa bathi abantu baqala ndiva ndithethe yudi thina ha. Ungandithetha ba ku Facebook andithetha ba ku TikTok. Yeah. Kuthiwa sibe nililiso yintoni. Sizigobela kangaka thina chance ne-chance ezifumanayo. Guys, akho bantu bagowa kanje ngathi apha elifini. Every day. Sinemigo. Yintoni mascara? Why ungamthanda TikTok? Ndiyaposta abantu posta TikTok? You do shame. Cha ngxaka ndezi anakanthethi ndiyaposta nje. Iyafana nama ndimthanda Facebook wena. So ngani kwa Facebook then and walapha. When ndiyathetha Instagram xa mposta ku Instagram siyana ku Facebook so Instagram no Facebook into eyi-one. So TikTok sengoka umila senomani ndibona kwa umila. Kuthiwa faka imascara yintoni mascara? Yes. Ayi mascara lento ethi kanje. Kuthiwa ifake ethi? Yes. Ayiphi imascara ndiyazi. Awungisasenzi. Tishonye vulula. So zoba live until ndihamba until 12 yo. Sesihlale uzotofundela. Ngihamba. Uyaphi? Yalala efu yayibo uyenze nje bendivuka ngo4 Ngizokuvusa. Ngizohamba nawe. Nyenya. Uzibhanqa sethi ubufuna ndithi ba Chomi yazi seloko ndicingela when it comes to into yovuka. ingxaki yazi waye ndifuna ulento. Ngihamba nami. Niyambo. Ungxaki ndifuna ukuvuka early yabo. Banda ukhapha. Awuzovuka. Chomi yazi seloko ndicingela nangalamini I was like hi F. I'll request. Nandazi kwa izonto mina bethu nani.
andazi kwa ezondo ndilipharapara nje lokoti man I think zobe sesukile ngomso yeyi yawuzi ihabli ba Kuthani? Story time chomi uyahamba sikayenze la video bendifuna siyenze la video bekhona kule nto Ku-YouTube. Hayi sazodibana hayi chomi ndizawukhala ke sandakhala ngale mini airport awungake ungake if uyazazi uzokhala ukulala lapha amadlaleni ndizawukhala xa uphuma ke ndizokhala bebhedini uraji ndizawukhala bebhedini hey ntombi yami khipha umkhobe etsheni kamlandela Ndololo. Ito. Mhlawumbe umncamo nomncamo buso bami ngoku baba ungcono kodwa wambona imali alinjani edodeni ingaqonywa nayo makeup. Bungcono. Hayi kuthi mabona. Ungaku yazi bakuthenwa yincane. Ithini kanti? Kuthiwa walandela ba? Akale kwenze middle finger. Nenzani apho noziko? Tuketana. Hayi jika nakwen. Oh, angandithini angandithini. Kwenziwa ngalomna? Middle finger lo. Abenzi ngalo? Iza kuthi ka. Ufaka ngalo. Sutra. Awaminca. Awukho right wena. Nenze nokubalela. Shini. Nekale zemenzele FNC. Yo sana guys abantu benganitsali ndife emnyama. Yo kuthiwa kwenziwa ngalomna alalonke. Hayi suthu uyamthanda uyayazi makeup uyayazi make ne makeup embi akazazi andizazi into zazo but awunondirobha ndiyayazi make hayi does makeup enhle ba okay le nto yeah ishiya chomi mina andikwazi uzenza andikwazi uthini andizazi ne-products but ngeke lezi makeup nje kusem ndiyayazi ishiya ezilonke urathi ishiya chomi Uchokikiza ukudiba. Yo hayi Chomi. Nobungayenza kabi makeup ishiya Chomi yo ndixasile ishiya lihle Chomi. Nobungayirobha lo makeup yakho ndizamele ishiya Chomi. Shobo lithi ishiya. Rato ishiya la ngicela. Hayi ndizazelaphi? Unqande nje salon mina ndizothini ndizoqande thini. Ayanoba ndenzwa ntoni noba ngabuzwa ukuthi urato besenze nxa makeup andazi kwandibona ne1. Man. Guys, mina ndiyazi iPhone 14 Pro Max yazi before kanjani andiyazi mazanda nayo. Ubani guys? Fast lahla nedali. Kuthiwa nguziko kangilunjela ndihamba ke mina. Uziko kunansi kone Luigi. Ubani guys kaloku? But namhlanje. Guys kunisayitsho. So yenza la video Chomi I don't know. So yenza noma kunini. Chomi sodibana phi next ngoku before December. Ngiyaqhubha Chomi xa uzondithethela nosisipompini ba. Kalo? Ngiyaqhubha la nge-20 ngalanto. Oh Pompo. Angizosithe. Uzondithethela na? Sonze iPhone 16 Pro Max. Uzondithethela naye? Okay. Ngiyaqhubha la nge-20. Noma sodibana ngoJanuary ke nge-birthday yami. Sawamba. Ngiyaqhubha la. Uyawuza bempani yivila. Hayi Siko uyasela ansele. One thing about me. Siyashiyana mntasi ngeke prices ba yephi. AG. Silenze kwa AG pay Kylie ngamsearcha AG Fantasy. AG Fantasy. Cela nihambe nathi. Abantu abapha basifuna imali. Ingapha kusho ihabli so. Hayi phela phela. Hayi ngizobuya mhlawumbe nabuyela na YouTube ngoDecember. Kodwa ubuyele kwami yena ukufuna. Right aloko. Uzapha ngoDecember John. Ungahamba lo ngishiye. Ushiye kwami. Wena umuntu ongafuniyo ngaloko. Ushiye kwami awusho ba ngizuze uthi. Yeah, you space in the happy.
Nobuye phela ngokungandifuniyo. Ke. Nali party. Date event osanini. Hayibo guys, senifuna ustrendisa ngenye into ke. Uthini? Umntwana ku-event. Yo. Bangasithini? Yo, yajuyabi. Ngiyabizwa. Ngizani? Ningasithini? Yo, tumta. Mtasa nazo shema skis. Siseblom. Dakhona I think iphelile nathi. I-closure ziphelile kusafuna ngithenge i-closure. Akafuni kodwa ngoba befiba kunene kodwa ithukile bawuselapha. Ngabe ncimbi yagoduka namhlanje. Ndihamba kusasa kitsani. No, I think ngizobuya nini. I think chomiyazi ngothenya ba birthday yami. Are you human hair mntazi? Usozibona human hair 300. Chomi. Zithini plans zakho ngami? January. There's a lot January. Uzalwa ndimpo. Wena uziblanele ndo. Akuziblanelanga ngathi khona umuntu webirthday akaziblanele. Uyanda nje manje likembe kanjani. Kembe kanjani? UJanuary. January ngokusebenza ngoDecember. Dilungiselele ulunje isikolo. Ulunje nesitsha. Ulunje sidura isikolo yakho so next year sho. Hayibo sikho. January yonke into nje. Hayi khona into nginganisa basha ngokuthi wena kunini uyazi ba ulunje isikolo nesitsha. And this isikolo sobe sikufashana nala. Aqala kahle. Chino uthembise iteki kanene eDelson Gabana. Uhlelo utho yazi abantu amangoyisa. Unithembise iteki. Wanithembisa ku-Facebook gcwele abantu. Phambi kwesihlangana lapha. Wanithembisa iteki. Ayinoba nizobamba inkunzi. Choma ufuna ngane teki. Doyifuna. Ntathi yakho size 9. Lela khona. Hayi suka usini. Shi. Thathu size 9. Ubaba bethu ayingo size 9 chomi. Ngendizimince ngayo kwa Saturday. Choma usibise emotweni mencinga ngoba yona. Ngendizimince ngayo F. Xa kaloku ngilo. Manje ukhala njani guys? Hayi ungayenzi lonto. Awungayenzi umkhizo wami babhlungu. Uyakhumbula airport intebe nosithi ba Choma siyenza lento yenza. Uyazibona ngithi Yibu. Hayi ungaklingi. Hayi ungaklingi F yo. Ngawamba. Lokhiwe. Manje uyifakile njimana namhlanje. Nangu size 5 guys. No size 6. Omela ngu size 5 nangu size 8. Diphumle kanjalo ezihlangwini. Impahla ayazi nxiba shem. Izihlangu ziphumliswe nje bangu size 8 yaphoswa sana. Anikhali sijeli. But uyathi bengathi ndimqaphukisile. I mean uthi papa echomdise. Hayi zakhala ile but kwathi hayi chomsu yenza lona. Afuna ngikubambe. Uyabamba ngithi ngicela xa nifathi nje. Anadama undenzeni why ndizoqhuba like ndandiqhabuka nyani ndiqhumba. Why you see a Blom? Why you say Cape Town? Kwenzeka ntoni? Awunyokabela. Watsho lapho Uber wathi bafethu jikani. Watsho lapho. Wathi bafethu jikani. Akhona ozokhala. Guys papa yini bethi 12 ngoku. Oh. 4 hours cha. 4 hours cha nandizovuka ngicela undivuse xa ugqibela uvasa. Andizovasa kaloku. Ndiyokudropa phinde ndibuye lala. So lingonivuze xa uvuka and also ushiye impahla zami. Andizube andifuna uqoqa bag yakho airport. Into kaloku ndiyapakisha ngoku. Hayi ndiyazikhupha ezilapha. Ngazishiya nje nibe endile mashino yena yedwa. Into Tom ya ube 5000 ngeke. 6 8. Tom umoshino yena ndiyamshiya. Ngapakisha izinto qala ndichama. Aya ndizovasa ndivasela uzoqala ndo? Ndiyashiya zonke izimpahla la. Pakisha ezintsha eziphi? Uyaxoka. Ayaxoka. Shin. Hayibo. Hayi ndivaselani mina ndiyomdropa ndiphinde ndibuye. Sizoze ndivase. Shiye zakho.
shiye zakho Chomi account number usidudla kanje Chomi ungatransfera kula number leyo ka WhatsApp le WhatsApp ngayo enzekeni sijongana njani ngakho there's nothing to do eBlom singazelana khona mina size eBlom wathi uzaza xa ubuya umntwana wabuya umntwana ndakujonga you have to drive down uyakhomela uthi ndizoza xa seyibuya imoto yakho after imoto yabuya imoto wathi kwenzekani Chomi uyazi nje basihlala sinemgomo nandizothi lemgomo ingane abona lingiqama manje kuma ndistress kama inthuli akondindele invite wa eBlom kanti eBlom uvumelekile eBlom uyewamkelekile nanini na tell me bawuza nini ubukele omnye mina there's nothing to do ke siseBlom akanjwa kostrato sokuhamba ngandani istrato ayantanga ngithanda istrato usho phambi kobahlali bamna akho awuthetha nami oqhawuthe akho strato uzama ukuthi wena mnikazi westrato santsho kaloku mna xa ndidibene nayo ingasesihamba istrato and asikho eBlom sike sasihamba istrato kule weekend ayiso strato masikale festival hayi khange sisambe zange sasihamba seDurban zange sihamba istrato awufuni ingxaki wambona ufuna sihlale like ufuna lento wena ngithanda loo nto ndrongo ke ecacila loba ngiStephen xa izothi ba but akho nto yokwenza Chomi restaurant ngesingabikho ayizikhona ke exactly asizoya strato ngani can try istrato out ndasiya restaurants. ndalo sis angelazi kumazweni achicha ikhona newaterfront sabe emimosa hayi ke imosa khona uthini kuyafanele Lagos but ungaziphinde yenze imali eBlom Lagos Chomi seyisikiwe manga xa uphinde bandenze because ngoku igcwele ifoundation nentontoni apha atsho ayinokwazi yenze abantu okwazi undenza Chomi iziphinde yenziwe lento ngomsarez Chomi ingxaki nonqo iRez ndayeka guys ndayihamba qha last day nonqo yeRez even mna ke ngoku uyabufuna ukuserenza okay mina ndayiqanhle lapha yandu uthanda nto ntonto ungathanda istrato mna nothanda uhlala nami qha nathi into endiyithandayo mna ndirong uthandayo namntu wam mningase sithole ixesha lethu I love that so much sibonde because I feel like retired don't that sistrato so ngoku I'm saving a lot yo Chomi Chomi istrato says imali Chomi and awuzofika phana uselile nto asoze ube likhembenca ufika usele ibhuta Red Chomi fika uthi shaza Chomi phoma 2k fika ekseni xa nisithi no hayi bill be 6k so ngoku share I'm saving a lot serious Chomi akho bomi apha kana klanto Chomi afuneka ngemali uyispenda etywaleni hayi ngamane ndithi ndispende empahleni Chomi exactly groove ekseni une stress nje ba ye imali imali Chomi ya ngifana nyande lakho yo chubana amdaze lapho ndingago ngithi zikho ingaphoda shemnana nenhliziyo endene uthi zikhona isitha ndimi isuka wena nakwi makeup uthe umbi owafana yo okay guys I think yazenzekela wethu but mina ndifunise andithande mina ukusave ulambe ayisu save ulambe usave upitse ngamna nemali ethu letries hayi Chomi yeke lento lo msave lo andiwufuni ngenhliziyo yami yonke uthi ukhakhazele unxiba izikipa ezinemiqobo save hayo asoze ngicela ndimqhele ngambona face to face but ndimqhele like efonini ngabantu umuntu oyi1 mozlo yeah kanti ngambona ndithe ukwambona kanene hayi ngambona ngekubhodi sisi asihambe ngele imigidi uthi masiya makodisa masela mahala Chomi sela free Chomi sela free siyalawulwa black label black label nisela ntwana ikuqonga intomzelana sinokuphutywa yaqhamike kubuye asiziba intomzelana ngidwa so zinto ayindifuma intombela so bazinto VIP not VIP but is la genge all back mamboy ikhona igenge ngegenge aloku nje khona igenge suke egoli khona igenge ezifaka kamereni okay so bakuya sekamera thina so bane sekamereni so ngqamle buphume samsocula negenge stop
Bese omoda. Omoda. Ikhona nalekangihlala emotweni. Camera. Hayibo unazo ilali zikho. Guys ndikhoduka kangaka abandazi abantu bakulive wakho chance. Baselive Street. Why? Ndifuna mina aba be4 Street. Like ndifuna uzibamba sezilalini ewe chomi. Hayi. Ndiwakutsolo chomi. Anomona gqithikela amantombi. Anomona gqitha. Andifuna bayi rich auntie mina. Hayi andifuna bayi rich auntie mina. Hayi ke sis. Ndifuna ngifuna supplier. Ngifuna supplier release la bibi yakwamaXhosa. Just imaxhoba ngoDecember. Ndingakutsolo mntana. Thembisi so that ndinikwe inantsika. So that ndifune Mbese mina xa ndisezilalini mandisibe sezilalini because nyaka wonke ndiseKapa. So xa ndisezilalini mandisibe ndisezilalini. Andifuni mina uba ngabantu basezikamereni. Ndifuna uba intombi yelali. Please. Wena uzowayi rich and umanhlanga kwamoda. Hayi kaloku ndifuna ulawula ngenantsika nge-old bag. Amantombi lali chomi akho nto abangenamona ngayo. Yo noba kufanele into uthi uyayisela noba uyiseli kuzothiwa uthakayisela i-black label. Hayi ungaseli yini ke. Hayi ndiyagoduka kanti ligodwa nese ndigoduka yaphi kulo nyaka. Yuna ngokuba uthi nantsika usuke uthenga imoto. 4 hours ngoJuly. Ndiyathanda basekhaya. Kulo utshelo lilizi yo mntazi sesana ngabe ibambe isidima sibambe eKapa gqithi. Esilalini some crocs kodwa I miss the drunk you. Yazi kanje ngikubona udrunk. You miss the drunk me. Ukona been busy le weekend. Ubusy nyani shame. So cancel sha. Hletyelwa nalonto ezilalini. Ayikho lento yakho ilali. Kuthiwa akaziphakamisanga. Ndifuna yazi umontombelane yabenza ntoni the last time semgidini utywala banikwa mna kodwa babazothi utywala kum bafuna kwenzekani na kodwa bathi abazuza kum bazokwazi ukuza kum ndabusela ke mna ke bye uthiwa uyabuza udabus omile ubenzani ubenza nabantwana bathi ngaqonda yo right chocolate right you guys bayathetha ba bekuphilisha thina apha utshwala kulawula ngobani kodwa sithi bebe busy kwathini yo kodwa ingathethisa endlaleni futhi ngithethisane sonke thethisa nesibindi ndaqomba nza baqabula kodwa amanda bendokupheka kodwa amanda manipheke inantsika kodwa manipheke isibindi chomi ndaba nikugwaphu babengahlafuni ndaba nikugwaphu yo ndaba nikugwaphu babengahlafuni ndaqomba bayandicunukisa nabantu bathanda ukuthetha ngoba menhlanhlathi into engapheliyo nami ndisikhetha isibindi nende ndigcove once bengathi irabhi ngathi yabaleka ndibeke plate once ndibeke plate once uthi tsufu sisibindi ndisiteka ngapha nami nikugwapha nomhlehlo nakusiba segqithi ngoba benqoqo qombe bazawuthi ndenzeni kube ngolala nje uzikho ngikora pass siya enda Kora basi ke 5 minutes. Shomi nduzithetha ndirelate kuzo sorry. Andiyambi imicimbi nale. Siyambi sonke. Ndithetha nje I think ngizobe ndikhala. Ndiyambi umcimbi wasekhaya mhlawumbe like benyenzelekile ndibephaya. Ndayahamba shami kodwa nothi caba iti intoni yasefamilini especially yasefamilini ndiyahamba. Ngathi sicaba iti amabhunga intoni ndikhona hayi pheleko. Hayibo kuncintiswa umakoti utsiki hayibo khona kubuswa abantu abadala ndikhona kuhlanjwa amangcwaba ndikhona hayi kaloku ngifuna ukhona ukuba ndihlale ekhaya yabona ngona ngabe nemoto ongasoze notice noma ndikhona ngoku uveke bona imoto phambi kuyiluziko sebezogcwala hayi bona sikonto ngoya ngekho imoto nandizipholela mina ngifika ubusuku hlala unibone xa ndiyemdibana nami estopini sekuthiwa ndiyahamba futhi ngoku hayi wasekubona imoto phambi kwendlu khona uziko oh hayi ufake igama nje kesana mna ndiyazi uzoba ngidisa mama oqala lo nemoto kuzogcwala ilali yonke kuzocela isifiko kuzothwala kuthe mina kasisi ibhotile ndiqoma guys eKapa siyalamba sinemali eKapa sisesela iteki asiphuwa nale mali efuel yozabe ndiphelele kule mali efuel noma sokubeka ekhayeni kuze abantu belali
Oh Tommy, khothenga ibhotile umthengele kuzomnye. Yo hayi. Phofu nanibanazo. Sos. Ofika inibhotile. Kofika mntakasisi. Isifiko. Hey. Yebethuna nasenzana eKapa. Wayingathi seParliament pha. Ayingeke. Hayi mina ndiyithanda loo nto. Anjekho umuntu uphofu akawandenzela loo nto leyo. Mina ndiyayenziwa oko Into ndifuna ubhotile I think enye into abayazotshomi bayazi ba abantu associate natywala umzalwane. Umzalwane nxa ekhaya akumzalwane ke. That's the problem. So akho umuntu onga expect ukwa. We mama. Iwele. Hayi Zikho kukho umgidi foni lo December linekho kwaceba. Ayo hayi imigidi ayingqina mina yo. Xa nawe nobe yaqonza ngibona emgidini ngokwadlamini ndihamba yakwadlamini nalapho uDlamini close kakhulu. Not just uDlamini. Kucela umphako. Basambe omila torho. Ewe bayayicela nemali ubaba ukhutywala khawenze noma yi10 rand mina ke ucash ngisolonge nawo khawenze noma yi10 rand oyini chomam oyini mtshana oyini mntase nqoma guys and now cash sana sevana ngicela umakhulu because umakhulu nesiphaza shumi yanda incini kuyebele kusiphaza ekhaya Hayi. so semana ngicela umakhulu ba makhulu ngiqombele 10 rand ahol xa ndihamba ngoJanuary amatyala endinawo kumakhulu enowabala onke athi ngita 500 kofika nakubele 20 rand nakubele 100 rand awuko and seko ndicinga okay xa nginemthatha ndizokhupha ucash noba mhlawumbe ngwemalenga so that fike ekhaya ndino cash ndiyolibala zomana ndibole ngamakhulu makhulu ngicemele 100 rand kufike ubani makhulu ngicemele manje ethi makhulu kala mina uhamba ngayo Funa imali yayo. yonke awuyazi noba uyibhale phi and I feel like uyaphosisa nophosisa athi ungicela 600 kwayo Kanjani? i10 rand ifike Hayi yena kakhulu. yo asana Banika swiri antase. not bonga lo ndamela medinwe abane like ngabe uqala yo strong mntazi Yo. Hayi guys into yokusikeleleka ungaphela ndixele. lanto esandle siphayo wathi iyagqiba shem Amela nje wena eqamoto ngoba interviews abantu. Anasoze banzisa. bazoyenza uzobona noba bazozocela idrink noba bacela into loo nto bayicelileyo nje bazawuza mtata Kodwa past iyabetha ngoshekelo iminute efisihamba. Phofu uyahamba mandalala. awuhambi wena uyikwela cala why Hayi lento yenzeke Saturday. yasuka imasayithaxa gqibela uyabo yo ndizoqala ngomso ndivula ngomso shem amaze kuthiwa kuthiwa yintoni Hey le weekend guys. Hayi bekulate uhlabe kabili ade asisuka amazipho Papa in guys it's 1:15.